Killa YTF Youth Tipra Federation tini killa tipra motha party office flag hosting khayui Youth Tipra hospital thangui samung kaham khai phonokha hospital ni patient rokno je mansak apple angul biscuit muri rok baglaikha killa tipra motha kokthum mangpili nai di report Jora News. YTF tini killa block committee YTF ni तरफ থেকে killa sakham nawo jara sakham hayang tongnai jara rogi tabok chole maya borokno opungoi charmaya opungoi khamaya phane borokno je yaksuk pesini YTF ni yaksuk tei borokno apple thaisa bangthung thaini bangthung anggur thaisa bangthung thaini bangthung borokno yafarnani thangi tawo killa sini primary health center or jaga sakhamung nai dogno borokno chuba nani thangi tawo tei serap service kenne chuba nai tei killa sakhamno kaisa sini Youth Tipra Federation ni kaisa foundation de boni bagi sangwa soklaitha sini killa block YTF ni hospital je rogi tomai rogno fruits apple anggur kopi mahai klai bag mai tin kharija sini thene aprovla PHC wa bagan ni kharija boni bagai ini joto phaiman ro phaine sini YTF joto warriors